Liŋ ruac ɛ ba lat gua̱a̱th min ɛ liŋ. SPLM weye! SPLM weye! South Sudan weye! South Sudan weye! Salva Kiir weye! Salva Kiir weye! Loŋ Cuk weye! Loŋ Cuk weye! Gaajaak weye! Gaajaak weye! Dundin Kɔŋdiɛ weye! Kol kulna weye! Ram mi kui̱cä, ram mi kui̱cä, ram mi kui̱cä. Ɛn cɔalɛ Lol Gatkuoth Baŋɔ̱ɔ̱ŋ. Ba kulɛ ciöl lɔ ciöl luaak Kuɔth Ezekiel. A jɛn ciötdɛ nɔmɔ cɔalɛ Ezekiel Lol Gatkuoth Baŋɔ̱ɔ̱ŋ. But la cɔal kɛ Lol nyɛ kiɛɛr piny li̱w tɔk. Ɛ nyɛ ciɛ toc lel kän. Ɛ nyɛ kiɛɛr. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia liɛp. Cia nɛy li̱p kɛ ɣöö bia nɛy bi lor. Gal yɛn ji̱ Loŋ Cuk. Mathiaŋ Ki̱i̱r kɛ Rɛm Mayar kɛ Cieŋ Gɛ̈ɛ̈, Cieŋ ɛ Ja̱a̱ni kɛ kumadan. Gal ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia lor gal. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö yɛn nhɔk yɛn mal. Wut ɛ yɔal i̱ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn ni jiökni ji̱ Loŋ Cuk i̱ mal ëë mal yɛn. Kɛ ɣöö ji̱ Loŋ Cuk diaal cikɛ a luaal, amäni rɛydiɛn kɛn diaal cikɛ a luaal. Ezekiel Lol jɛn cɛ obsess ɛlɔ̱ŋ kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit jiökɛ Lol i̱ wëë jiökni ji̱ Loŋ Cuk diaal wa malɛ. Kɛ ɣöö ji̱ Loŋ Cuk diaal inɔ cikɛ rɔ ruɔ̱ny kɛ bi̱i̱ni ti dɛɛr imɛni rɛydiɛn bä ca dɛɛr mɛ ji̱diɛn ca dɛɛr. Ezekiel go̱rɛ jɛ lɔ̱ŋ nɔ dee Kiir dɛr pa̱a̱th lɔ̱ŋ. Kɛ dɛr kulɛ tɛ kä power dan tëë thi̱n. Kɛ guic jɛ nɔ mi cɛ kɛn Salva Kiir Mayardit kɛn pa̱a̱th dɔ̱ŋ cɛ position dɔ̱diɛn cɛ dee jek. But why? Ŋu dee kɛn cɛ jek kɛ jɛ? Kɛ human a raan. Ɛnɔ. Ram mi lɛt kɛ kui̱ nath kɛ dee na derɛ lɛt kɛ ŋu dee kɛn cɛ position cɛ jek kɛ jɛ mɔ derɛ jek. But ɛn ɔ ji̱n bi position bi jɛ biöl kɛ riɛm. Kɛ riɛm nɛɛni ti la Nuääri. Kɛ näk du kɛ kɛ. Kulɛ naŋ kä ram mi mɔ mi cikɛ näk. Kɛ 2013 genocide was not a joke. Mi ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ ca Nuääri a näk. Kɛ diaal ti lät Ezekiel Lol kɛ tini kɛ ti ku benefit ni jɛ, cɛ benefit ni nɛy ti kɔn la Gaajaak, cɛ benefit ni nɛy diaal kɔn tin te rɛy kä South Sudan. Kä cɛ benefit ni puɔ̱ny ni Salva Kiir Mayardit. It's more like jɛn Salva Kiir Mayardit kä ba jɛ hate more. Ba jɛ nyier nɛy diaal. Kɛ ɣöö tin ci Salva Kiir Mayardit kä lät kä Nuääri kɛ ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ ti ci raan kɛ dee liɛc kärɛw la lar kä. Mi ci kɔn guic kɔn ti lät Ezekiel Lol kɛn diaal, everything ti lät kɛn diaal lät kɛ kui̱ ŋa, lät kɛ kui̱ Salva Kiir. Kɛ interview tin kɔn ca thiec thi̱n mi ci kɛ liŋ dee lo̱cdu derɛ jiath. Ruacdɛ mëë nhiam mëë cɛ ruac. Ɛ jɛn i̱ tribe dɛ kiɛ do̱rɛ Salva Kiir Mayardit ca gua̱r piny ca päl. Ci na nyɔk ben kä ɣöö thi̱i̱ kɛ jɛ. Mëë nhiam mëë cɛ lat ni gua̱th ëëdan ni kua jɛ swearing thi̱n cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛn raan bɛ dhil bɛ Kiir Mayardit bɛ dhil defend. Kɔn ëë te dɔɔr tɔ̱ni muɔ̱ɔ̱k kɛ bɛ rɛy wec bi kɛn a ka̱n, bi kɛn position kɔn diaal bi kɛn a ka̱n. Kä bikɛ ben kɛ secretary ni kiɛn bikɛ ben kɛ kua̱rkiɛn diaal. Cikɛ raan bi go̱r kä kɔn. Why ŋu la̱rä jɛ nɔnɔ? Ɣöö yɛn mi ca rɔ̱dun la̱t kɛ näk yɛn ɛna. La go̱r yɛn ɛn ɣöö ca yɛ bi min joc kɛ ɣöö cia dee jiäk cia kɛ la̱t. Ɛ nyɔk ci Ezekiel Lol Gatkuoth ɛ nyɔk mi ruac ɛ nyɔk. Guäth kua ji̱ ya ni wä ka̱n interview. Mëë ruacɛ ki media cɛ nyɔk lat wä nɛnɛ. Ci kɛn ri jak ni wä ca Nuɛr ca kɛ näk kɛ Kiir. Mi ca ŋa̱c wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣöö ca Nuɛr yakɛ näk. Cɛ lat rɔ thilɛ Nuɛr mi ca target. Mi tëë Nuɛr mi ca target kɔn pa̱ny kɔ kɔn ɛ ri kɛl kɛ mi̱eth ri den nɛ resign. I just talk, right? Nɔmɔ kɛl mi jiäk mi ca dee lat ram mi mɔ mi la Nuɛr. Ci Kiir Mayardit cɛ, I mean, ci Ezekiel Lol Gatkuoth cɛ nyɔk ruac nyɔk. Gua̱th ti gi̱cä thi̱n. Ɛn ɣän raan bɛ Kiir bɛ dhil support. Ɛnɔ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛ ca thiec ji̱nä. Ɛn tämɛ lɛn ni Salva Kiir kä. Ji̱n ci rɔ dee lɛ cuŋ lo̱o̱ di gua̱a̱th Salva Kiir dee riɛ ka̱n cɛ lar ɛ no. Ɛ Salva Kiir ɛ my boss. Ɛ jɛn ɛ boss dɛ kiɛ kuɛɛrɛ. Ji̱n ji̱ raan, ji̱n human being, dee thil ɣöö dee na dee kɛ lead. Dee lar yes ben a kuɛɛr dee campaign ŋu pen ɣöö bi ji̱n a kuɛɛr ɔ ɛn ɣöö ji̱n ti ram ti wi̱i̱du nhial. What if cɛ te mi tuɔɔk jɛ ŋa̱t dee wä thi̱n, dee wä thi̱n wal dee ra wä ni rat dee thi̱n. Ma mi thil ji̱ vision kɛ ɣöö bi la kuɛɛr ŋu mi ti gua̱dan ti thi̱n kä dee rɔ cu woc. This type of people mi ci kɔn guic kɔn kɛn iti ti kɛn iti kɔn la lar kɛn ɛnɛ. Ram ɛmɔ mi ca kuany cɛ position ɛmɔ cɛ jek. Alo cɛ jek ɛn position ɛmɔ bɛ maintain kɛ cɛ ca bi joc thi̱n. A cä ŋɛ te radiɛn mi ci bɛ rɛc bä bɛ ŋot kä position dɛ. Ala ci ɛ go̱r so bi position bi maintain kɛ mi ci wi̱i̱ kä position radiɛn nɔŋ dee ji̱ wuɔ̱ny piny ca jɛ dee kuany. But cikɛ nɛy ti gɔw. Kiir a ci ram mi dee support mi kɔn a thok. A cäŋ nyiri ɛ bä ni kä ki̱th bä. Ci dee wee kä Kiir Mayardit, ci dee wee kä gua̱n tɛɛran mi näk ni kɔn. Cɛ dee tuɔɔk. Kɔn gaat Nuɛri kɔ̱kiɛn tin la ruac. Mi ruac nɛy kɛ kui̱ Nuɛri ti̱ti̱ ce̱tkɛ Lol Gatkuoth. Thil ram mi luk Lol Gatkuoth, thil ram mi luk kua̱r kɔ̱kiɛn. But ba ji̱ luk kɛ mɛndan latdi kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ leader. Leader mi cuŋ ɛ nɛy kɛ kɛɛl kuɔlɛ bi nɛn gaat ɛ tiɛn ni ɣöö yɛn ɛ jek ma deri ca̱r bä. Ɛŋu mi kua demand kä jiɛ nɛɛku ɛ nɛy tin kɔn kulɛ ruac. Kɛn gaat Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛŋu mi go̱o̱r kɛn kä ji̱, ji̱ ram mi la dua̱th thiec bä, bä la dua̱th thiec. Ɛn ɣöö ɛnɛ ɛŋu mi ca i̱ nyier ɛnɔ nɛy diaal generation ɛmɛ kɛɛliw. Ma bi lo̱c jɔk bi tin kɔn ci lat bi go̱o̱r nyɔk guic bi ben apologize bi rɔɔd ri̱t nyɔk ba i̱ nhɔk nyɔk thilɛ riɛk. Kɛ ɣöö ji̱n human being thil ram kɛn ci mistake cɛ mëë dee ji̱ pälikä thilɛ riɛk. But mi la consistent ni ciaŋ mi lät mi jiäk ni ciaŋ ni ciaŋ bi ciaŋ ben mi jiäk bi ciaŋ ben mi jiäk ma ji̱ ram ɛmɔ ma ci choice ni ɣöö bi jiäk. So Lol Gatkuoth i̱ cɛ lat kɛ ti bec bɛɛc. Ɛ nyɔk jɛn cɛ wee rɛy Gaa-jaak, cɛ bi rɛy Gaa-jaak, ruac i̱ cɛ lat. Ɛn bec bec bä. Kɔn ath kɔ promise ɛn ɣöö yɛn ɛ ben yɛ moc kɛ mɛŋ gat ni ti cop kɛ 500 la dee jiɛn ti ba pith kä Maiwut. Kä bä dul wal bä jɛ lat. Dee na kɔk kɛ mɛŋ gat ni, mɛŋ gat ni lakin ti run ti, by the way, wä bikɛ ciɛk. Maybe 10 years or 13 years lakin kulɛ wiat dony, lakin kulɛ wiat tekɛ mɛŋ gat ni. Kä kumɛ den a kukɛn lɛ lak ti kukɛn lɛ campaign kɛ jɛ bɛ tek run di wi̱i̱ kuam. Dhäŋ dee la jɛ ruɔ̱n mɛ kä ruat bä kɛ Kiir is going. So bi raan bɛ lɛ bɛ wä ni run. Kä rɛ diaal a ti run. Bi dämandan kä gua̱ndan Ezekiel Lol Gatkuoth bɛ wä apologize thi̱n kɛ te lar tin tämɛ. Ci mɛ la lar ɔ titini kɛ lar kɛ nyiŋ politika. But nyiŋ kua kɛ record, mi kua nyiŋ kua record, then la ti kɛ run. Kɛ tëë ci lat cɛ mɛn thiec kɛ jɛn ɣöö ji̱n ɛŋu mi ci rɔɔdu cuŋ? Cu lar ɣöö ni ɣöö cɛ rɔɔdɛ cuŋ. Cɛ rɔɔdɛ bi cuŋ ko̱di kɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ dɔ̱ŋ cɛ kuäär mɔ cɛ dee ji̱, of course cɛ rɔɔdɛ cuŋ la thuɔ̱ŋ guic kɔn ɛ ko̱di. Ɛŋa bi wi̱c cuɔ̱ŋ ɛ jɛ mɔ? Cäŋ ni ma lat ni other politician in te kä pan kɔ̱kiɛn ci te Pagana mum ni diaal kɔ̱kiɛn i̱ te thilɛ kɛ influence tɛmɛ kɛ jɛn tam te kɔn thi̱n. But jɛn influence ɛ ja̱ni. Ɛ jɛn mi cɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn thilɛ influence, thil ram mɔ dee cuɔ̱ŋ kɔɔr. Ɛ jɛn lät ni Kiir ɛ kä kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɔnɛ Kiir Mayardit lä nyɛn ɛ diaal. Militarily and politically. Mi na wee kɛ military yɔ bi Kiir Mayardit bɛ na näk kɛ mɛc. Then dual na kɛ Kiir ɛ jɛn lat ɛ jɛn go̱o̱r mɔ dee bɛ cik kɛ ŋa, bɛ cik kɛ Kiir. But ɛ ŋa mi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ wä riar. Kä kɛ dee kɔn in kualɛ use ɛ kɛn. Ci kɛ dee ni SSPDF tin jak ni wä Nuäär näk. Kɛ wä Nuäär cap näk lɔr baŋ ma Nuäär bɛ ma yot jɔ. A cäŋ a ram mi mɔ mi bɛri kɛ meci di la ŋɔaŋ a bä rɔ di go̱o̱r mut kiɛ bi dhin den mɛ nyiŋ kɛ ji̱. Dee Kuoth bä dɛr ji̱n a kamɛ. Tin guic ji̱n wä ji̱n powerful mi teti. Kɛn kua̱r Nuäär go̱o̱r ni dee kɛn car. Lol Gatkuoth cɛ mistake ni ŋuan kɛ lo̱ŋ cɛ kɛ nyɔk ko commit bɛ nɛmɛ commit. Bi nɛmɛ commit, bi nɛmɛ ben kɛ tekɛ record. Yɛn i̱ diaal kɔn la ruac ɛn ɣöö ci na ruac kɛ kui̱ Ezekiel Lol Gatkuoth. Ezekiel Lol Gatkuoth guɔ̱ɔ̱r in tin kɔn ɛ latdɛ. Ci latdɛ la jɛn kɛ lɛpdɛ kɛ thokdɛ kä ti kɛ video ni kä la jɛ kul bi na condemn thi̱n. Ma raan la ji̱ a jiök ni ɣöö nɛmɛ cɛ wee gɔaa la lar ji̱ ko̱th jɔɔc evidence ni. Ci bi ni raan lɔrä baŋ, you know. Ɛ bi bi lo̱k thil ram lo̱k kä Ezekiel Lol Gatkuoth, but ba ji̱ lo̱k kɛ tin kɔn tin lat tin jiäk tin kɔn kulɛ lat kɛ kui̱ do̱o̱k Nuɛri. Ma kɔn kɛ kɔn Nuɛri ji̱n deri nhɔk nɔ Nuɛri derɛ jiäk, nhɔk jɛ go̱o̱ri jɛ Nuɛri derɛ jiäk. Ma Nuɛr ɛ Nuɛr. Jɛn ɛn kua lat rɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn nɔ Gaa-jaak go̱o̱ri nɔ bia rɔ̱dun dhil jiɛc. Bɛ la nɛmɛ cɛ ben ɛ la riɛk kä kɔn kɔn Gaa-jaak cɛ la weakness. 'Cause ci raan cɛ cɛr ɛ gɔaa. Cɛ lɛ tiɛ ci kɔn diɛɛr kɛ tëkdan tëk kɛ Nuɛr diaal kɔ̱kiɛn. Go̱r kɔn cär ti kɔ. Run kɛ göl, by the way, run kɛ göl. Ɛn ɣöö bi ji̱n ɛ kuäär rɛy wec kä South Sudan kiɛ bi tekɛ power. Go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi nɛy diaal bi kɛ dhil nhɔk, bi dhil diɛɛr kɛ rikiɛn, ci bi diɛɛr ji̱n kɛ dhɔru. Kɛ tha̱a̱ŋ nath guic kɛn ɣöö ɛn mi yian state dhɔra kiɛ yian county. Ɛnɔnɔ cɛn mi rɔ̱diɛn cɛn lɛ go̱r. But gua̱thdan juɔc kɛ nath thi̱n nhial. But Kiir Mayardit kɛ ɛn ta̱a̱ mɛ kuɔl influence ni kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r Nuɛr tëë guic kɛn ɣöö gɔwkɛ. Kɛn kuɔl ɛ yiarɔni cɛ Taban Deng Gai, Lol Gatkuoth, nɛy diaal kɔ̱kiɛn ɛ kɔn la Nuɛri kɛn kual ɛ yiar ɛ ŋa? Yiar kɛ kɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bikɛ thil influence kä Nuɛri. Run mi ci kueny kua̱r ben ɛ ŋa mi bi wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. So ti Lol Gatkuoth thiekɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dɛr lar ɣöö cɛ rɔɔdɛ bi cuŋ kɛ ɣöö thil ram dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Thil ram dee vote kɛ jɛ. So ti kɛ cuɔ̱ŋ ɛ right, ɛ correct. Kä mi naan cɛ lat min ca thiec thi̱n ɣöö cär dee cuŋ ɣɔn ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö kuäärä. Ti kɛ cuɔ̱ŋ ɛ nyɔk ɛ Lol Gatkuoth jɛn ku represent Nuɛri. Especially Maiwut, Greater Maiwut, canɛ lar Maiwut kɛ Luŋ Cukɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. So mi kɔk ni diaal ti wi̱c nyin that yɛrɛ ni do̱r ɛmɔ, yɛrɛ ni tin kɔn tin gua̱th ɛmɔni. So ji̱ ram cuŋ kui̱n ala diɛɛri bäni kɛ nɛɛku. Ba nɛy guic di gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kɛ ɣän dhɔr ɛmɔ dhɔr Gaa-jaak mi thilɛ lɛ ca riɛŋ ɛ kɛl. Mi wä na ku ŋakä ɛ lɛɛdɛ kiɛ lɛl ɛŋu. But mi wi̱i̱ ruac. Ɛnɔ lo̱k Nuɛr kɔ̱kiɛn. Run Nuɛr ɣɔ̱ ca cikɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Anyway, ɛ jɛn information nan go̱o̱r di nyuak yɛ kɛɛl kɛ ruacdan ci lat gua̱th mɛ ɛn canɛ jɛ mi liŋ mɛth mɛ lat gua̱th mɛ. SPLM oyee! SPLM oyee! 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 Kä Gaa-jaak diaal ci ka luaal thilɛ mi bi dɔ̱diɛn bä nyɔk ɛ jiäk, thilɛ ram bi la ŋa̱a̱m ɛ nyɔk. Ci Gaa-jaak ɛ luaal kɛ diaal. Ɛmɛ luaal ɛ luɔtdɛ ɛ SPLM. SPLM. Thilɛ party mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱rɛ rɛy Gaa-jaak go̱o̱rɛ ni SPLM kɛnɛ wun mi yal Salva Kiir Mayardit. SPLM oyee! Kiɛ ciɛ jɛn. Ɛ jɛn Martin. Yɛn ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛ Gaa-jaak diaal bikɛ dhil support ni Salva Kiir Mayardit. Thilɛ Gaa-jaak dɔ̱diɛn mi go̱o̱r kɛ bi ɛ bi radiɛn bi support. Kä party ni diaal rɛy wec kä Gaa-jaak ba dhil support ni kumɛ Kiir Mayardit kä ruadɛ. Thilɛ party ni diɛn mi go̱o̱rɛ. What do you think ya jama? Guiy yɛn ɛ di mi ca lat ɛ bɛc mi bɛc cuɛ ŋa na.